November tapan tenyihpu ngaolan üwangpa me Nagaland Board of Education lan-e ipu-a HSSLC lan-e exam yahlak-a February 13 mepu March tarik 9 te ngoi she iman-e hatüo yahlak she ipu ngenang. Ünyu HSLC lan exam-a February 13 mepu-a February taphei me 6 te ngoi she yahlak ngohnang, hatüowa 2026 wangpeng me yahlak exam lan ipu hatüo ngohnang. Tüo jingne she, aoshin exam phalak teman Konyak shempaihalan, pheinaolan ngoiya phei, iman numan khongkümpu te good luck hatüopa jaine tamnang. November tapan tenyihpu ngaolan nyi shepupa me, Reverend Franklin Graham she minpu kahta, shoheng kahta ngohnang. Hatüo kahta Kohima me, teman Nagaland te i Kohima me ngohyange Kohima me Kahwang ngao nyüolak she ngoh shipu sheyange jam no Hornbill Festival mo i chief guest ne ninge menge i-a, hüke-a Hornbill to i peilak she ngoh shipu, hüyangpoi i jing visa mok she cancel ne mengpu jingne she, i India te yepei oklak ne ngaipu jingne, Naga mapu society lan, Naga khong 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 taplan, jatlan khongkümpu-a India sokali te ngin ngin te peina tampu ja she ipu ngenang. Taowa hangne she ma Hindu country ja ne ngohpu jingne she, hatüo teman Christian lan te yanapu ne üno Christian wanglam ma men shu maya ne üno hüke-a Christian lan te ye yeshepu yanapu ne Franklin peilak visa hüke cancel ne meng tampu ja she ipu ngenang. Hüyangpoi hatüopa crusade jemlak jingne she ma, aoshin-e organize ne mengpulan ngoipa iman ipu hatüopa program-a khakshu yahlak. Hüyangpoi kahta mapu tokke tei imante hatüopa program success ne yemenglak jingne she kahta toiteipu hatüopa te teman-e ünyei ne ngange yopnok te yepeilak she ngohpa-o ngange peilak yang she hüke henge tampu hatüo ngenang. Hatüo Franklin Graham yepei okyapoi, hatüo India kahtalan-e, India woipalan-e minta pei she iman-e teipu jingne yepeipu ngohnang. Tüo jingne she, aoyinne hatüopa crusade organize ne menge pei, hatüopa khonge, hatüopa Franklin Graham te online me, hüke phone me live noi, hatüopa crusade program jam noi, hatüopa topic pha ke meiha, hangne she kema, hatüo mapu kahtalan-e ünu kahshih tokpu ke hüke, hatüo teman Nagaland te konnyüo ne peilak kahta te hüke visa yephapu jingne she, leppu jam me yeshingpulan jingne nang, ülao jat apu ülao jat te India pu ülaopa country te tailak ne ngai kema, hatüo visa shepu lai lingyang hei tainang, tüo jingne she, hatüo lai yenang, hatüo lai yeling okpu jingne she, hatüopa Reverend pa teman Naga kahtok te konnyüo ne peilak ngohpu-a yepeipu lanpu ngenang. Tüo jingne ipu-a, i yepei yahpoi, hatüopa Reverend pa yepei yahpoi, apu online me live phayange tüome topic ja noi pha keme, mi, hatüopa program success ne mengpu hisap te, hüke pha ke meilak ja pei. Numan teman Konyak kahtalan-o hatüo comments me jame nyanke-o she, hatüo nan phengnang. November tapan tenyihpu ngaolan me hatüopa crusade Kohima me ngohwante, Kohima police lan-e hatüopa traffic hangke kemlak hatüopa ipu ngenang. Tüo IG Stadium pa ke kempu lam ma hatüo one way ne tenyih 12 baji mepu tia 10 baji ne koi she one way ne ngohlak she ipu ngenang. Numan-e screen post ne menge leiya hatüopa tao crusade hipak me hangke traffic guideline phayang waipa hüke kemlak jingne she, Kohima me ngohpu teman jeinaolan, nyanaolan khongkümpu shinglak jingne she, hatüo gari yepalan ünyei ne hatüolan-e shinglak pongpong ngohnang. Tüo jingne hatüolan-e screen post yange leipoklak jao she hatüo jaine tamnang. November tapan tenyih Neiphiu Rio ipa hatüopa Hornbill Festival te Nagaland Chief Minister ülanglan S.C. Jamir hüyange Shosholei iman hatüolan shepu aoshinne üyin me hatüo Nagaland Chief Minister ülanglan ngoiya pei hatüopa Hornbill Festival celebrate ne menglak jingne she iman tüo peilak jingne nan phengpu hatüo china tamnang. November tapan tenyihpu ngaolan me Dimapur Naga Student Union lan ipu-a hatüopa NLTP Act te sokalilan-e jam me leiye yelak jingne she ipu ngenang. Hatüo hangne she kema, yu ponpu jingne she mapu kahtalan yu pheipa she mengpupa toinan ha üno hatüo kihpulan te substance abuse shepu ngenang. Tüo jingne she sokalilan te Naga student Dimapur me ngohpulan-e hatüopa NLTP Act hatüopa te jam me lei yelak jingne she iman-e hüke-e tongpu ngenang. November tapan tenyihpu ngaolan me Mango Village Chümoukedima me ngohpu hatüolan-e ipu-a iman chingshong iman chingyeng me aoyinne nyah omne talak-e hatüopa kali-o pholak, ünepa nyam noi nyah te keplak battery kep kempu tüo kihpu inolan je pholak, ünepa nyam pangpa kema kahta noi phoyange hatüo sokali yak te, police yak te phalak shepu ngenang. Tüo jingne she hatüo Chümoukedima me ngohpu hatüopa Mango Village hatüolan-e iman-e yonge wongnange hatüo ngaokeng lingpu hatüo china tamnang. November tapan tenyihpu ngaolan me Meghalaya me HIV effect ne mengpu kahta 10,000 te ngoi she tüoyangki sheyangki. Hatüo yam me sokalilan-e tokke hei taiwante üjingha shangshihpu noksalan nok nahalan me hatüopa tak tüoyangki sheyangki. Tüo jingne she hatüopa-o china tamnang. Tenyihpu ngaolan me Baksa Babita she minpu Assam mepu chingshao ja me wangpeng tija pen phei me ja, tenga phei me ja ngoipu nyuyong ja te me phao meinyu nyi te ngoi peiyange hüke-e attack ne mengpu me liwyang shepu ngaolan china tamnang. November tapan tenyihpu ngaolan me Manipur me wangpeng tija phei me wok te li me wok ngoipu payong, payong ja wangpeng nyit ngoipu naoya ja te phonge ngampu toi lingpu jingne she wangpeng ta phei me ja kümnok me ngohlak jingne she local court lan-e hüke-e ite order phayangki she ipu hatüo china tamnang. Former IPS officer nyuyong ja ipu-a hatüo hakpa nok me India kahtok hakpu hatüo India kahtok Central India yekao me hakpalan noklan me air purifier she ipu ngohnang. Hatüo wangyang yemeiye jaolak hatüopa nok me teman-e AC angpu kih-e yeje kema teman-e fan tonpu kih-e ke angyang ngohnang shinang hakpa noksa me. Hatüopa air purifier-a yeyaolak jingne pen ne meng ha she ipu ngenang. Taowa hangne shi me hakpalan-e pa hüke wangyang üjao iman-e filter ne meng hahlak hatüopa machine shakyange tüoke ha hüyangpoi public pa hatüo ke wangyang ümeng ha she ipu ngenang. Tüo jingne she hatüopa purifier machine yeyaolak jingne she hatüopa pen ne menglak jingne she iye ngaopu ngenang. Hatüopa nyuyong min-a Kiran Bedi she minpu nyuyong ngohnang. November tapan tenyih Hezbollah jing leader hatüo ipu-a Israel te iman-e phu hahlak-a shunang. Iman-e, iman jing Israel lan-e iman jing hatüo Hezbollah woipa üyongpa toipu jingne she Israel lante phu hahlak-a shunang she ipu ngenang. November tapan tenyihpu ngaolan me Russia hei Ukraine nyi hokpu laklak jingne she hatüo Ukraine President-e iman i jing shimpai halan i jing team America te sholak she ngohnang. Hatüo chingmei wangmei ngao ilak jingne she chingmei wangmei ngao ilak jingne she USA te America te sholak ngohnang shenang. Sheyange hüyangpoi Ukraine lan-e menyih ongyi o no hatüo Russia jing ship üyonglapa hatüo te iman-e bomb kepyange hatüopa ship keppe tamyangki sheyangki, ünyu, tüophei me ninge Russia lan-e jam no hatüo Ukraine jing capital Kyiv shenang hatüopa te, yonge menge bomb sheppe, hüke-a mengweng she ipu hatüo china tamnang. November tapan tenyihpu ngaolan me Thailand me, wangyang wangyi ümnyei ümeng peiyange, mapu kahtalan khoja taphei me wok tengoi she, khota hüke toiyangki sheyang, iyangki sheyange jam no mapu, yangyong molempu hatüo, waikei, wangyang pei jam me waikeipu kaiye Thailand kahtalan, yonge shange ngohnang shepu hatüo china tamnang. Ünyu Sri Lanka she minpu nyoijing ja me-o, kahta khoja tapan phei me nyi tengoi she, hatüo, waikei yangyong molempu kaiye, hatüo cyclone peipu kaiye hüke-a, liwang she ipu ngaolan china tamnang. Yo Indonesia she minpu nyoijing ja me, yo kahta kholüm tengoi she hatüo flood, yangyong molempu, hatüo hüke peipu jingne she kahta kholüm tengoi liwang shepu ngaolan china tamnang. Sheyange teapu ngaolan te kümpa me, kahta sheja, hatüo numan-e photo ngeklak i yak te i she je, i body meilak jingne she, tüo sheja-e, hatüo i body meilak jingne she injection ne i püm te kep hüke shepu jingne she, i jing yak pok-e pek-e ngaiyangki, hatüopa me shapa, i üyin me ngohlak jingne she, hatüopa yak nyi wat welak ne ngaiwang shepu ngenang tüokhema, hükepu Kahwange yoi te hangke pha ke, hei ngohlak japa meiyange extra mei ngohlak ne wongpong ije, Kahwange yoi nyupu ne phangke pha hüke-a, ngohlak jingne she hatüo inang sheyange jam no teapu ngao ülan.